أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini dapat berkumpul di tempat ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah daripada perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan kita barataan senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan pula kita dipanjangkannya umur dalam taat kepadanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat, husnul khatimah indal maut. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita kembali membaca amaliyah kita, manakibnya daripada Ummina Sayyidatina Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Bismillahirrahmanirrahim. وفاتها. ولما تمت لها الكمالة الباهرة وتواطنت الرتبة السامية العالية الفاخرة وامتدت أنوارها وآياتها المتكاثرة، توفيت رضي الله عنها في اليوم 11 من رمضان قبل الهجرة سيد ولد عدنان ب3 سنين على الأصح من الأقاويل، وقيل ب4، قيل ب7 على ما قيل، ولم يصل عليها عليه الصلاة والسلام، لأنها لم تشرع الصلاة على الميت في ذلك العام. ونزل النبي صلى الله عليه وسلم في قبرها وسوى عليها التراب وأحسن نزلها، وهي فضيلة لها دون غيرها من أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهن أجمعين إلى يوم الدين. وكان لها من العمر 65، ودفنت بمقبرة المعلى المعروفة بالحجون. وهذا وإن كان قد ثبت بتاريخ الآحاد، إلا أنه اشتهر كل الاشتهار بين كافة العباد. Wafatnya Khadijatul Kubra. Khadijah wafat pada hari ke-11 di bulan Ramadan, 3 tahun sebelum hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi Sayyidah Khadijah wafat itu meninggal dunianya sebelum Nabi kita hijrah. Jadi selepas meninggalnya Khadijah kurang lebih 3 tahun, ambah itu Nabi kita hijrah. Ya. Yang mana dalam siratun Nabi itu, sejarahnya Rasulullah, di antara alasannya Rasulullah hijrah ke kota Madinah adalah karena orang-orang kafir Quraisy di kota Makkah sangat menyakiti Nabi, bahkan handak membunuh akan Nabi. Lalu apa sebabnya? Karena bahwasanya telah meninggal di antara orang-orang yang sangat melindungi Nabi. Lah, karena siapa-siapa yang sangat melindungi Nabi yang telah meninggal dunia ada dua orang. Inggih, yang pertama adalah pamanda beliau Abu Talib. Inggih, yang kedua adalah Sayyidah Khadijah. Jadi dua orang ini adalah nang sangat membantu Nabi, yang sangat mendukung Nabi, yang sangat melindungi Nabi. Orang Makkah segan dengan dua orang ini. Lah, inggih. Jadi orang Makkah kadang-kadang handak menyakiti Nabi, pikir-pikir dahulu. Orang-orang kafir Quraisy itu handak mengganggu Nabi itu bapikir dahulu. Kenapa ada dua orang pelindung Nabi? Yang mana dua orang ini bukan sembarangan orang, termasuk di antara yang berpengaruh di kota Mekah. Nah, salapasnya meninggal nang dua orang ini, yang mana dalam riwayat dinamakan dengan Amul Huzun. Artinya napa? Tahun duka cita. Kenapa garang? Karena ada dua orang nang senantiasa melindungi Nabi, membantu Nabi, dakwah Nabi, itu meninggal dunia. Siapa? Abu Talib, pamanda beliau, kemudian Sayyidah Khadijah, istri tercinta beliau. Nah, lalu apa? Bersangatanlah gangguan. Lah banyak gangguan, banyak nang handak menyakiti Nabi, bahkan handak membunuh Nabi. Nah, lalu apa sahabat inggih dengan Rasulullah inggih berinisiatif. Lah ingin apa? Hijrah. Nah, hijrah menuju kota Madinah. Memang macam itu lah. Kalau kita misalnya tuh sudah agama kita, ibadah kita diganggu banar sudah, itu jangan kita baranai, disuruh hijrah aja, disuruh bajauh, carilah inggih kampung, carilah keadaan nang bagus. Napang kadang inggih misalnya di kampung saurang, amun handak ka masigit dikatiki urang. Han, inggih, handak turun menuntut ilmu diandaki urang paku di sandal. Han, itu kada usah lagi tuh. Baik mencari rumah baasa aja. Nah, nang nyaman, nang bagus, kawa beribadah. Macam itu. Lah, nah, inggihnya kena ada pengaruhnya. Ya lah inggih. Napa garang? Karena orang-orang nang berjiran, bertetangga, yang mana ada di antaranya di sana majelis kebaikan, Allah Ta'ala peliharakan. Itu dahulu nang nyata. Lah kawa kita beribadah. Nah, ya lah inggih ada tempat ibadah, ada tempat majelis kebaikan, itu manfaatnya sagan barataan. Itu dahulu nang nyata. Bukan nang hadirnya haja, bukan nang mambacaakannya haja, bahkan jiran tetangganya pun taumpat jua. Nah, itu lah. Nah, inggih menyeluruh. Nang jar apa? Nang jar Nabi, satu majelis kebaikan itu akan menghilangkan 1000 majelis maksiat. Nah, inggih maksiat ni banyak banar. Misalnya nang maulah bala turun ni banyak banar. Ya leh, majelis nang dosa ni banyak banar. Cuma syukur-syukur ada majelis kebaikan, biar ha sabuting pun sudah dipandang Allah kebaikan. Nang 1000 tadi kada dipandang Allah. Nah, kan jadi syukur banar. Apalagi nang hadir, nang malestariakannya, apalagi nang manjalanakannya makin nyai, nang istilahnya nang sakampungan pun untung sudah. Nah, ya leh, jadi kembalilah. Jadi Nabi itu hijrah. Kenapa jadi hijrah? Karena handak menjaga agama. Lah niatnya bukan bahasanya takutan mati, kada, menjaga agama. Ya leh, inggih, supaya agama Islam terus maju, supaya agama Islam terpelihara, hijrah Nabi. Memang disuruh macam itu. Nah, jadi banyak kadang-kadang orang hijrah, leh. Nah, inggih. Nah, lalu apa? Pada ketika itulah sebabnya di antara hijrahnya Nabi ke kota Madinah, karena setelah wafatnya Sayyidah Khadijah dan pamanda beliau, 3 tahun setelah itu, maka hijrahlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, macam itu. Nah, inggih. Nah, jadi kembali Khadijah wafat pada hari ke-11 bulan Ramadan, 3 tahun sebelum hijrahnya Rasulullah. Lah, nah, inggih. Jadi dinamakan ketika wafatnya Khadijah itu adalah Amul Huzun, lah, artinya tahun duka cita. Memang kita disuruh, lah, inggih, baik para orang salih, para aulia Allah, orang-orang ulama, ketika ada yang meninggal dunia, kita jangan sampai kada sedih di hati. Yang mana ada perkataan, "Man lam yahzan bi mautil ulama fahuwa munafiqun." Nah, orang-orang siapa nang kada sedih apabila ada meninggal dunia orang-orang hebat, ulama, orang saleh, aulia Allah, kada sedih kita, maka bisa dicap orang tersebut sebagai orang munafik. Lah, berarti kada ada perasaan kita. Lah, kada ada merasa kehilangan kita. Kita harus merasa kehilangan. Nah, lah, inggih, harusnya kita merasa kehilangan. Banyak wafatan sudah orang-orang alim. Banyak sudah meninggalan orang-orang saleh, itu harus sedih kita. Kenapa jadi sedihnya? Yang pertama, Allah Ta'ala ketika mengambil orang-orang saleh, orang-orang alim, semua ilmunya dibawanya. Itu dahulu. Kita kada kawa lagi menuntut, kita kada kawa lagi mencari ilmu lawan sidin. Kenapa? Ilmunya dibawa sudah. Itu sedihnya kita. Ya leh, inggih. Jadi kita harus sedih kita. Nah, inggih, apalagi inggih di antara leh, di antara kalaunya kata-katanya kiamat itu, inggih ada namanya kiamat kubra, ada namanya kiamat sugra. Ya. Kiamat kubra itu nang tiada ada malam lagi di hari itu. Nah, inggih, kiamat kubra itu nang apabila sudah timbul matahari sebelah barat, nah, itu sudah hari kiamat kubra kita. Adapun kiamat sugra itu napa? Di antaranya kata ulama, apabila sudah wafatan para ulama, itu kiamat sugra sudah. Nah, lah, jadi kita pemahamannya, apabila kita paham ini sudah sesuatu nang menjadi peringatan bagi Allah, apabila sudah matian ulamanya, artinya banyak-banyak kita ini bertaubat, banyak-banyak kita ini ingat kepada Allah. Kita. Lah, inggih. Jaka ibaratnya tuh satu persatu sudah diambili Allah nang pacangan menjadi ikutan kita. Eta. Nang menjadi penyelamat bagi kita. Tunggal ikungan kan berarti kita ni, ayo sudah. Baingat-ingat sudah. Lah, inggih, kenapa garang tuh nampak banar sudah kiamat sugra sudah. Nampak banar sudah orang-orang nang hibat nang disayangi Allah, Allah Ta'ala bulikakan sudah. Itu kita harus menjadi itibar. Lah, inggih, banyak orang-orang saleh nang hibat-hibat, guru-guru kita sudah kadadaan lagi. Berarti kita nang tatinggal ni harus bapikir. Pertama dulu kita pikiran kita, kita harus baingat, harus tambah dekat kepada Allah. Satu. Yang kemudian yang kedua, napa pemikiran kita berarti kita sayangilah inggih apa lagi nang ditinggal Allah daripada orang-orang salehnya. Nah, macam itu. Nah, jadi dua makna. Nah, inggih, yang mana sudah zamannya ini sudah banyak sudah meninggalan orang-orang saleh, orang-orang alim. Satu pertama kita harus berpikir bahwasanya kita harus banyak-banyak dekat kepada Allah. Ini kiamat sugra sudah ini. Satu. Yang kedua kita harus berpikir aja lagi ada lagi nang ditinggal Allah, orang-orang salehnya, orang-orang alimnya itu nang kita dekati pulang. Nah, macam itu. Jangan kita bahasa kita hilang itu sudah ai. Kada lagi ai belajar. Jangan, cari lagi di mana ada orang alim. Di mana lagi ada orang saleh, di mana lagi ada majelis ilmu nang luar biasa. Nah, kita umpatan pulang. Kenapa garang? Karena kita harus beisi apa bahasa kita pemimpin. Kita harus beisi seseorang nang membimbing. Nah, itu. Lah, nah, inggih. Jadi kita cari ini sudah hampir-hampir kiamat lah kalaunya kisah Isra Mi'raj. Kalau kisah Isra Mi'raj nang ngaran dunia ini, nang ngaran dunia ini ketika itu jar Rasulullah dilihat inggih nang kaya macam perempuan nang bungkuk. Nah, itulah artinya napa garang? Artinya tuha banar itu ketika Isra Mi'raj itu. Lah, ketika Isra Mi'raj kan berapa ribu tahun sudah. Lah, Nabi itu Isra Mi'raj inggih berarti tuha banar lagi makinnya. Nah, nang dunia ini berarti parak banar pada kiamat. Jelas sudah buktinya parak kiamat, napa? Kiamat sugra sudah. Orang alimnya habisan bamula sudah. Nah, jadi pemikiran kita harus bisa mengambil itibar. Yang pertama, makin dekat kepada Allah, jangan lagi kita jauh-jauh, ini parak kiamat sudah ini. Inggih, ini parak kiamat sudah, artinya parak habis sudah masa dunia ini. Nah, wallahu alam apabila, cuma itu pang sudah tandanya. Jadi kita harus banyak ingat kepada Allah, jangan tapi tertipu lawan dunia, tertipu dengan nafsu dan sebagainya. Kita harus itibar. Tandanya napa? Banyak banar udah orang alim kita matian. Nah, ya lah. Satu. Yang kedua, napa itibar kita? Cari, kita harus dekat kepada orang-orang nang saleh, nang alim, nang masih ditinggali oleh Allah. Nah, cari ya. Lah, di mana majelis nang hebat-hebat, nang banyak orangnya, nang gurunya hebat luar biasa, alim luar biasa. Jangan kada menuntut ilmu. Nah, leh. Nah, inggih. Di mana ada lagi? Nah, lah, inggih. Jadi syukur-syukur masih ada. Lah, ditinggal itu kada diambil Tuhan barataan lah. Ditinggal diambil Tuhan barataan, kada pang barataan. Nah, jadi masih ada, tampulu masih ada, cari. Inggih, jangan pamalar di duit, jangan. Baungkus kah? Ya leh, inggih, jangan terlalu sibuk dengan dunia. Karena mun diambil Allah pulang kada sampat ka manunta. Leh, inggih. Nah, Nang ujar semalam nang sahibul haul, Guru Ayan, di antara manakib sidin, jar sidin lah, inggih aku kada akan pernah kendur semangat menuntut ilmu. Kenapa jadi kada akan pernah kendur menuntut ilmu? Karena bisa saatnya gurunya ada, aku nang ujur. Han kada kawa. Karena bisa aku ada, gurunya nang ujur. Bisa jua nak gurunya ujur, aku ujur jua. Nah, makanya tadi tampulu. Nah, tampulu ada lah inggih, duit kawa dicari, jangan sayang di duit. Lah inggih harganya larang. Lah baungkus, biar ha baungkus. Misalnya tah, ya lah inggih nukar minyak dan sebagainya, kada apa-apa ai. Kenapa garang? Kita harus paham ini lagi nang ditinggal oleh Allah, nang patut kita sayangi dan patut kita perjuangakan. Nah lah inggih. Nah, ini kiamat sugra sudah banyak lah inggih matinya para ulama itu, di antaranya kata ulama tanda kiamat sugra lah. Nah, inggih supaya jangan sampai kita ini terlalu banyak lupa lah, jangan terlalu banyak lupa. Nah, inggih. Banyak lah inggih di antara tanda-tanda kiamat tuh bah banyak banar. Nah, inggih. Yang jelas dulu kita inggih pernah, ya lah inggih, seorang sahabat inggih berkata kepada Rasulullah yang mana takunannya matas sa'ah. Nah, inggih kalau hadisnya kayak ini. An Anas bin Malikin anna Arabiyan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya orang Arab Badawi pernah berkata, bertanya kepada Rasulullah yang pertanyaannya matas sa'ah, apabila hari kiamat. Nah, inggih. Jawabannya Rasulullah, qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma a'dadta laha, apa nang kau siapakan? Inggih, pina nyata batakun pabila hari kiamat. Inggih, jar Nabi jawabannya, ikam apa nang kam siapakan namun batakun hari kiamat? Qala hubbullah wa rasuluh. Nah, maka mangata seorang Arab Badawi tadi kada macam-macam, persiapannya apa? Cinta dengan Allah dan cinta kepada pian wahai Rasulullah. Nah, inggih. Lalu Rasulullah menjawab, "Anta ma'a man ahbabta." Engkau beserta orang yang kau cintai. Nah, inggih. Jadi Allah nang dicintai, Rasulullah nang dicintai, Rasulullah itu termasuk warasatul anbiyanya siapa? Para ulama dicintai. Nah, macam itu. Ya, makanya tadi sudah akhir zaman ini sudah lah. Inggih, nang kita nang pangulir baibadah nih, ulun nang nyata. Lah, banyak waktu nang kusung pada ibadah, banyak nang sia-sia pada manfaat, dan mungkin banyak dosa daripada pahala digawi. Napa tadi? Aja nang paling mudah sudah jalannya kita supaya salamat, karena kita memang handak salamat, cintailah orang-orang yang diselamatkan oleh Allah. Nah, itulah, itu lagi dekati, paraki, kumpuli, lah, tuntuti. Nah, itu pang sudah. Lah, karena ujar Rasulullah, inggih, kalau kita sudah ini paham parak hari kiamat sudah, karena siap sugra sudah aja, siapakanlah. Napa persiapan kita? Adalah cinta dengan Allah, cinta dengan Rasulullah, dan cinta kepada pewaris-pewarisnya Rasulullah. Nah, macam itu ya, baik para juriatnya, baik para ulama, itu pang lagi sudah. Lah, nang bahasa kitanya modalnya. Nah, lah modalnya. Ya lah, karena kita handak menghadapi ngarannya akhirat. Napa nang kita bawa supaya salamat di akhirat, nang kekal abadi, mun di dunia ini kada kekal, satumat lagi matian. Ya lah, inggih, kada 100 tahun lagi ya. Nang ada ini matian. Siapa kan nang badahulu kan 100 tahun tu lawas ya kan. Inggih, kikira kan 100 tahun lagi matian nah ada ni sudah. Ya lah inggih. Nah, berarti kada lawas lagi. Nah, di akhirat tu kekal lah salawasan kada bamatian. Nah, inggih. Mudahan senantiasa ingat kita kepada Allah berataan lah. Nah, inggih. Nah, kembali. Nah, jadi wafatnya Sayyidah Khadijah inggih pada hari ke-11 di bulan Ramadan, 3 tahun sebelum hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, inggih. Yang jelas dulu nang paling bagus tuh kita banyak ingat mati. Lah, banyak kada raminya kayak itu. Ya kada rami, ingat mati itu kada rami jar. Nang rami itu ingat parak liburan tuh rami jar. Bamakanan diingatan tuh rami. Aja itu rami di dunia. Nah, ya lah inggih, nang sifatnya nafsu ngarannya. Nah, aja nang bagus itu akal kita, hati kita nang pas banyak hija ingat lawan mati. Kada nyata salah. Nah, itulah inggih kada nyata salah. Inggih hawai kayak itu jar. Nah, iya hawai nafsu kita hawai. Nafsu kita ini indah ingat lawan mati itu seakan-akan ujar nafsu kita ini, kita ini kada bamatian ujar nafsu. Nah, ya lah, inggih. Buktinya inggih nang sesuatu nang membawa kepada ingat lawan mati itu inya memang indah manggawi. Kenapa garang? Karena ujar nafsu inya kada bamatian. Ujar nafsu. Nah, inggih, cuma ujar akal kita, kita ini pasti mati. Nah, jadi akal main kalahi aja nafsu tuh. Nah, ya lah, inggih. Nah, jangan sampai kita lupa. Nah, inggih, bahwasanya kita ini akan mati barataan. Itu jangan lupa tuh. Pabilanya itu aja pertanyaannya. Nah, makanya kita siapakan dengan sekarang siap sudah ya lah, inggih. Jangan sampai nang kata ulama, "Annasu niyam idza matu intabahu." Jangan sampai kata ulama, manusia ini, kita nih manusia. Manusia ini sifatnya adalah seperti orang nang guring. Nang kaya macam orang guring. Napa tadi? Idza matu intabahu, apabila inya mati kaina hanyar tabangunan, hanyar sadar. Nah, hanyar sadaran kaina apabila sudah mati, berarti di alam kubur sadarnya kaina, banyak macam itu. Mudahan jangan kita, mudahan. Lah, inggih, mudahan kita di dunia sudah sadar, sudah bangun. Jangan sarang sudah mati hanyar bangun. Ih, jakanya aku lagi hidup baibadah. Jakanya aku lagi hidup aku handak menuntut ilmu. Jakanya aku hidup aku handak basadakah sabanyak-banyaknya. Napa hanyar sadar bai dalam kubur? Pamalar banar habis am, kada nyaman di kubur. Inggih, banyak gawian nang sia-sia, kada katuju haja majelis ilmu, kada katuju baibadah, labar am sakit dalam kubur, hanyar sadar, hanyar sadar. Itu nang banyak minta kambaliakan tu, ya Allah, kambaliakan ulun ka dunia nah, biar satumat handak baibadah, kada kawa lagi, ya Allah. Hanyar sadar. Lah, inggih, makanya ujar ulama, inggih, kita ini di alam dunia kadang-kadang merasakan nang alam nyata itu di dunia. Ketika kita hidup di dunia. Nang alam nyata nih, inggih, perasaan kita nih, nang alam nyata itu di dunia, karena kita di dunia. Ketika sudah mati, nang nyata itu di alam kubur, salahnya. Nang nyata itu di alam akhirat, nang nyata. Kenapa jadi nang nyata bujur di alam dunia, di alam kubur, wan di alam akhirat? Karena itu senantiasa. Di dunia ini satumatannya, berarti kada nyata nang satumat ini. Nah, cuma karena kita hidup di dunia, nafsu kita nang ganal banar, asa ini nang dunia nyata, jar, ha? Dunianya nyata, sambatannya dunia nyata, padahal ini kada nyata. Bukti kada nyata, ampih kaina, matian barataan kaina, siapa haja matian, nang bigas mati jua hujung-hujungnya, nang sugih mati jua hujung-hujungnya, nang sihat mati jua hujung-hujungnya, siapakah mati barataan, kada nang kada matinya. Nah, ya lah, inggih. Lalu dikatakan ulama, sakali kita sudah di alam kubur, di alam akhirat, lalu dikatakan oleh hati kita, "Uh, ini nang dunia nyata." Kalau di dalam dunia itu, dunianya kada nyata itu. Nah, macam itu. Nah, inggih. Jadi kita mudahan apa ingat tarus nih lah, jangan sampai kita lupa. Inggih, nang jangan sampai sudah di alam kubur hanyar kita ingat, hanyar kita tabangunan, jangan. Kita di dunia sudah bangun aja, sadar, sadar. Lah, kada bagaduh tuha anum, kada usah bagaduh. Inggih, kada usah bagaduh tuha anum, yang penting kita siapakan sudah. Nah, inggih, kada bagaduh sihat garing. Kalau mahadang garing hanyar baibadah, jangan. Jangan. Lah, inggih, kalau mahadang tuha hanyar baibadah, jangan. Lah, inggih, jangan. Lah, inggih, kita siapakan dengan sekarang lah. Nah, inggih. Jangan sampai jar Allah Ta'ala, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Inggih, telah malalaikan urang nang katuju babanyak-banyak. Inggih, banyak duit, banyak harta, banyak pamakan, banyak pakaian, lalainya, hatta zurtumul maqabir, sampai kena hanyar ampih inya kena mambanyak-banyakakan tu ketika sudah di alam kubur, ampih apa? Nah, jangan, jangan. Baingat kita, baingat lah. Nah, jar orang bahari itu baingat, baingat lah. Nah, inggih. Di mana maingat apa ya? Di majelis-majelis kebaikan pang ingat kita. Ya lah, inggih. Di majelis kebaikan ingat kita. Di mana maingat amunnya di rumah aja. Ya lah, inggih. Nang di tangan HP aja. Nang dilihati TV aja. Inggih. Paling karena nang dilihati itu jeritan seorang istri. Nah, nang kaya itu aja tuh. Kada jauh pang filmnya, laki babini anu, kaya itu aja tuh. Ya lah, inggih, hafal sudah, cuma rami ya. Nah, ya lah, inggih. Takutannya tuh kalau kabul nah deh. Kada lah. Nah, kisahnya aja. Jangan, jar, jangan lah, inggih, jangan. Inggih. Nah, jadi kembali lah. Nah, jadi di antara tuh, inggih, majelis ngarannya pun majelis zikir, artinya majelis maingatakan Allah. Nah, ya leh, nah, inggih, barang saminggu sekali, barang 2 minggu sekali. Lah, inggih, kada apa-apa, yang penting ada waktu supaya kembali ingat kepada Allah. Nah, barang nang sajam 2 jam ni barang nang ingat kepada Allah. Ya leh, inggih istilahnya tah. Nah, cuma ada jua ingat kepada Allah, kembali kepada Allah. Nah, macam itu. Nah, jadi kembali. Nah, wafatnya Khadijah itu adalah 3 tahun sebelum hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut pendapat yang diangkat paling sahih, ada lagi yang mengatakan 4 tahun sebelum atau bahkan 7 tahun sebelum hijrah Nabi. Nah, macam-macam pendapat, kada jadi masalah itu. Nah, inggih. Pada saat itu Rasulullah tiada mensalatkan jenazahnya dikarenakan salat jenazah belum disyariatkan. Nah, jadi salat jenazah, sembahyang kifayah, jadi Sayyidah Khadijah itu kada sempat. Kenapa jadi kada sempat? Karena memang belum ada syariatnya disuruh sembahyang jenazah itu. Nah, jadi kada basembahyangan. Nah, amun kita sudah disuruh ini kada boleh kada disembahyangkan. Inggih, ampun maaf, misalnya matinya dalam keadaan kada bagus, misalnya telah, inggih kan ada kadang-kadang pendapat amun matinya kada bagus, waktu tilir kah, bezinah kah matinya, ada kadang-kadang orang indah menggawiakan. Nah, inggih ujar paguruan kami, aja gawiakan haja, di mana memandangnya, lihati KTP-nya Islam kada kah? Berarti apa? Islamnya haja yang dipandang. Kalau gawiannya itu nomor dua, itu tasarah Tuhan haja itu. Artinya Tuhan mengampuni, maampun, kada-kada itu tasarah Tuhan. Ada kita ini kewajiban apabila orang Islam wajib disembahyangakan, tinggal situ haja. Nah, ya ini kada, ini sakampungan indahan kaya apa? Tabuk saurang inya lah, kada kawa. Nah, mandi saurang inya lah, kada kawa aja. Kita umpat nang bagus tadi kan, ulama-ulama kita tuh bagus, ulama kita tuh lah inggih maatur tuh, inggih jaka bahasa itu kalau nya memang ada riwayatnya macam itu. Ya lah inggih ketika orang nang meninggal dunia, inggih dalam keadaan mabuk, tabuk ha kuburnya pasti berpaling daripada kiblat. Nah, artinya nih saking anunya itu masalah Allah Taala itu, terserah Tuhan haja. Ada kita, tugas kita seorang muslim, apabila ada meninggal orang muslim wajib dilaksanakan keperduannya. Nah, kaya itu bisa sudah. Nah, itu nggak situ haja. Ini kada kan tanggung jawab jua jar. Menyembah kada itu terus urusan Allah Taala haja itu. Nah, yang penting tadi lihat KTP-nya Islam, punya KTP-nya Kristen jangan. Jangan. Nah, ya asal Islam aja. Kalau masalah inggih, kalau masalah keparduan atas mayat nih lah, nah inggih macam-macam tak. Nah, sudah jadi apa, salat jenazah itu tidak disyariatkan pada ketika Sayyidah Khadijah meninggal dunia. Nah, ini cuma ada pasan lah paguruan bahari, ujar paguruan, apabila meninggal dunia itu nang penting itu harus ada asabahnya atau ahli warisnya nang bersedia menyampaikan, misalnya nang kaya rajin lah. Inggih nang misalnya amun ada kesalahan minta maaf, apabila ada masalah janji-janji hutang piutang, inggih ditanggungakan lawan siapa. Nah, kaya itu harus, bukan harus, parak wajib lah istilahnya tuh. Kenapa garang? Karena pernah inggih ketika itu di zamannya sahabat ada orang handak menyembahyangakan orang mati. Kaya itu ha lah. Inggih ada meninggal dunia, sekalinya napa Abu Bakar tuh kada hakun menyembahyangakan. Kenapa jar? Karena siapa nang mananggungakannya dulu jar. Nah, kan macam itu. Lalu jar nang lain, jar Abu Bakar, jar nang lain, ada aku mananggungakan, hanyar hakun sidin. Nah, macam itu. Nah, jadi itu paling kada penting lah. Nah, lah inggih penting. Jadi minta rilai, minta halal bagus ya. Biarpun karena nang lain nang bapandir. Ya lah kada apa mewakili keluarga misalnya. Handak nang keluarga bapandir, orang menangis saja misalnya tuh ada kawa jua. Jadi kada apa, nah, cuma harus ada itulah. Nah, macam itu tanda pasan lah. Nah, inggih. Padahal bibinian boleh aja sembahyang jenazah. Kalau pang misalnya kaina ada nang manyurungi labihan kipayah lah. Sambut haja. Inggih boleh haja, nya kadada harus lalakian. Kadada. Lah jadi bibinian bisa haja. Sembahyang hajat. Ini galu aja. Inggih kami sembahyang hajat kalau bisa jua jar bibinian. Cuma kada dapat undangannya. Nah, maras saya lah. Inggih. Kaina ai kena. Barumbuk kaina kalau pina ada jatah bibinian ngini ya lah. Inggih. Aja inggih. Nah, sudah. Nah, kemudian lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendirilah yang turun ke dalam kuburnya, meratakan tanah di atasnya dan memperbaikinya. Nah, jadi Rasulullah langsung tak inggih nang membuat di dalam kubur. Rasulullah langsung nang membuati tanahnya. Nah, Rasulullah luar biasa ini. Nah, inggih. Lalu ada fikih hukumnya. Nah, inggih, kalau nang meninggal itu babinian, inggih, itu disunatakan nang menyambutnya, inggih, nang maangkatnya itu bubuhan kaluargaannya. Nah, ya lah inggih. Walaupun kata-katanya kadada lagi pang dusa tajapai-japai urang halat, kadada pang dusa. Cuma sunatnya. Inggih, misalnya meninggal bibinian nih, misalnya ada lakinya, ada anaknya, ada dangsanaknya nang menyambut dah. Misalnya ada. Nah, itu sunatnya itu. Padahal kadada apa-apa, artinya kalau pang misalnya mun tagati lalakian nang lain pang badusa, kada jua. Cuma ini sunatnya. Nah, macam itulah. Nah, inggih. Dan itu adalah keistimewaan bagi Sayyidah Khadijah. Nah, inggih, yang tiada diberikan kepada yang lain dari istri Rasulullah. Jadi nang sampai Rasulullah manguburakannya, nang sampai Rasulullah turun ke liang lahatnya, itu cuma lawan Sayyidah Khadijah. Inggih, nang lain kadada pernah Nabi nang, bahasa kita menyambutnya kadada. Berarti ini memang kelebihannya Sayyidah Khadijah. Tanda apa? Tanda memang cintanya Rasulullah luar biasa. Han, Rasulullah sayang lawan Khadijah nih, luar cinta lawan Khadijah luar biasa. Makanya sampai-sampai terucap di lidahnya Rasulullah, "Aku cinta kepada Khadijah dan aku cinta pula kepada orang yang cinta kepada Khadijah." Nah, mudahan dengan kita berkat mahauli baca manakib sidin nih, kita ini termasuk daripada orang tanda cinta lawan Khadijah. Nah, dan mudah-mudahan dengan cintanya kepada Khadijah, janjinya Rasulullah, "Aku pun cinta kepada orang yang mencintai Khadijah." Mudahan kita dapat cintanya Rasulullah barataan. Nah, inggih. Pada saat wafatnya Khadijah berumur 65 tahun dan dikuburkan di pakuburan Ma'la yang dikenal di daerah Hajun. Dan ini meskipun telah dipastikan kebenarannya melalui hadis ahad, akan tetapi telah betul-betul masyhur di kalangan umat Islam. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji'u wal ma'ab. اللهم صل على الفاتحة وعليها وبسلام عليه. اللهم صل على الزوج أمين سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعليها. والحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkah kita membaca manakibnya Sayyidah Khadijah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan segala hajat kita, mudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan kita barataan keluarga kita, Allah Ta'ala mudahkan ziarah Makkah wal Madinah untuk menunaikan ibadah umrah dan haji ke Baitullah, Makkatul Mukarramah, dan mudah-mudahan kita bisa berziarah ke makamnya Nabi kita bil Madinatul Munawwarah, dan mudah-mudahan kita barataan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kita syafaatnya Rasulullah. Mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah dan masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah dan bersama para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin.